Halo semua, apa kabar? Semoga hari ini dalam keadaan baik, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di video kali ini Kang Gun akan merekod kejadian di tanggal 24 Januari 2026 ya Besti, tentang kondisi fenomena angin lebat yang ada di kebun-kebunnya Kang Gun. Dan ini juga terjadi di beberapa daerah ya, bagian Indonesia ya tentunya. Semoga kalian baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuk kita lihat videonya. Wow. Gimana Besti, apakah fenomena angin lebat ini lebih parah dibandingkan dengan daerah kalian atau malah sebaliknya? Intinya kita lebih bersyukur dan lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjaga kelestarian lingkungan alam yang ada di sekitar kita. Sampai di sini dulu video kali ini. Sampai ketemu besok. Bye bye.